Di parsaorannami di punguan Ompu Padang Lumban Raja, boru, bere, ibebere se-Jabodetabek on. Jotjot do dong saroha sapingkiran hami, gabe hurang mangkaholongi dohot panarihonnami di dongan. Ndang dope boi hami gabe parasi roha songon pinangido ni roham. Molo tarimas jala jut rohanami, mansai bangkol do rohanami manesa dosa ni dongannami. Jotjot do angka hata na so denggan ruar sian pamangannami, gabe jut roha ni dongannami ala ni pambahenannami na so tama. Ale Tuhan, sai asi ma roham, sesa ma saluhut dosa dohot pangalaosionnami. Ale Tuhan Debata, sai palua ma hami sian dosa dohot hamatean. Paloas ma hami manundalhon saluhut parange dohot pingkiran na maralo tu asi dohot holong ni roham, na huulahon hami manipat na sataon bolon on. Sai sahati ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami. Lehon ma Tondi Parbadia tu bagasan rohanami, asa unang ganggu hami di asi dohot holong ni roham. Asa hot rohanami marhaporseaon tu Ho, margogo mangalo hisap-hisap ni portibi on. Sai tongtong ma parmahani jala pamonang hami tu joloan ni ari on di paraloan haporseaon i. Asa tau hami manjalo upa hamonangan i, i ma hangoluan na so ra suda. Hupasahat hami ma ngolu dohot tingkinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Jangkon hamu ma augangku, marguru ma hamu tu Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna, ai lambok do augangku, jala neang do dohot na hupaporsakhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Kita berdiri. ayat 12 sampai 17. Sebab itu, sama seperti dosa telah masuk ke dalam dunia oleh satu orang, dan oleh dosa itu juga maut, demikianlah maut itu telah menjalar kepada semua orang, karena semua orang telah berbuat dosa. Sebab sebelum hukum Taurat ada, telah ada dosa di dunia, tetapi dosa itu tidak diperhitungkan kalau tidak ada hukum Taurat. Sungguhpun demikian, maut telah berkuasa dari zaman Adam sampai kepada zaman Musa, juga atas mereka yang tidak berbuat dosa dengan cara yang sama seperti yang telah dibuat oleh Adam, yang adalah gambaran Dia yang akan datang. Tapi karunia Allah tidak sama dengan pelanggaran Adam. Sebab jika karena pelanggaran satu orang semua orang telah jatuh ke dalam kuasa maut, jauh lebih besar lagi kasih karunia Allah dan karunia-Nya yang dilimpahkan-Nya atas semua orang karena satu orang, yaitu Yesus Kristus. Dan kasih karunia tidak berimbang dengan dosa satu orang. Sebab penghakiman atas satu pelanggaran itu telah mengakibatkan penghukuman, tetapi penganugerahan karunia atas banyak pelanggaran itu mengakibatkan pembenaran. Sebab jika oleh dosa satu orang maut telah berkuasa oleh satu orang itu, maka lebih benar lagi mereka yang telah menerima kelimpahan kasih karunia dan anugerah kebenaran akan hidup dan berkuasa oleh karena satu orang itu, yaitu Yesus Kristus. Demikian firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Allah serta melakukannya. Amin. Kur atau Diiring-iring Ho di langkangki, sahat ro di ujung ni pardalananku, togu ma au, jonok tu rambu. Tangkas panoguanmu, diiring-iring Ho do langkangki, sahat ro di ujung ni pardalananku, togu ma au, jonok tu rambu-Mi. Togu ma au, jonok tu rambu-Mi. Lagu pujian dan Lara Rotua boru Nainggolan. Kita bernyanyi. Tangiang pangondian. Martangiang ma hita. Bapa yang baik di Kerajaan Surga, puji dan syukur Tuhan untuk pagi hari ini. Tuhan sudah kumpulkan kami, Tuhan, di tempat ini dengan sehat. Tuhan, terima kasih untuk partangiangan punataon Ompu Padan Jabodetabek Boru Bere yang melaksanakan acaranya, Tuhan, dari awal tadi sudah, Tuhan, kami serahkan dalam nama tangan Tuhan. Kami masih terus serahkan, Tuhan, acara ini, pertengahan sampai nanti akhirnya, Tuhan. Biarlah tangan-Mu yang penuh kasih menaungi acara kami ini, Tuhan. Biar semuanya dengan penuh sukacita, Tuhan, kami merasakan kehadiran-Mu. Bapa, kami berdoa untuk beberapa pokok doa kami, terutama saat ini, Tuhan, Opung Estrada sedang sakit, Tuhan. Kami mohon jamah dan sembuhkanlah beliau agar bisa beraktivitas kembali bersama keluarga tercinta. Tuhan, kami juga berdoa buat saudara-saudara kami yang belum tiba sampai saat ini, Tuhan. Biarlah Tuhan juga yang menyertai perjalanan mereka, sehingga bisa bersama kami bergembira di tempat ini. Kami juga berdoa, Tuhan, buat seluruh keluarga Ompu Padan di mana pun berada. Biarlah berkat-berkat-Mu melimpah atas kami. Kami berdoa buat anak-anak kami yang masih dalam pendidikan, Tuhan. Biarlah Tuhan mampukan mereka menyelesaikan pendidikan mereka dengan baik. Juga buat anak-anak kami yang sedang berencana menikah, biar juga Tuhan yang menuntun setiap rencana-rencananya sehingga bisa berjalan dengan baik. Kami juga berdoa buat anak-anak kami yang belum menikah, yang sedang menunggu jodohnya, Tuhan. Biarlah Tuhan yang menunjukkan jodoh yang terbaik buat anak-anak kami. Terima kasih, Tuhan, inilah doa kami pagi ini. Biarlah semua doa kami, Tuhan, berkenan bagi-Mu. Dan segala puji syukur bagi nama-Mu. Amin. Kita bernyanyi. akal budi, pikiran, dan kemampuan manusia. Kiranya memelihara hati dan pikiran Bapak, Ibu, dan saudara-saudara dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Horas ma di hita, angka amang, angka inang, ro di angka remaja, naposo bulung dohot dakdanak na ro di punguan bona taon sadari on. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Hupatandaon ma jo satongkin diringku tu hita angka amang, angka inang. Au Pandita Rudolf Pasaribu. Inanta boru Sinaga. Alai ala markoor do inanta nuaeng di gareja, Minggu pagi nangkiningan jam 6, ndang boi rap dohot au. Au pensiunan pandita sian HKBP Cipayung Cilangkap taon manang bulan Maret 2019, 4 taon na salpu. Tinggal nami nuaeng di Cilangkap ma. Las rohangku dohot au di punguanta bona taon ni pomparan Ompu Padan Rajagukguk, manang Nainggolan Rajagukguk. Lumban Raja, Lumban Raja, maaf. Nainggolan Lumban Raja. Jadi, taon ma jo rohanta satongkin ate, umbege hata ni Tuhanta. Hupillit dua ayat di hita di bona taonta on. Tarsurat do nangkiningan on sada di acaranta i. 1 Samuel bindu 7 ayat 12. Didok songon on. Kemudian Samuel mengambil sebuah batu dan mendirikannya antara Mispa dan Yesana. Ia menamainya Eben-Haezer. Katanya, "Sampai di sini Tuhan menolong kita." Dung i Ibrani manang Heber 13 ayat 1. Hombar tu tema ni bona taon on. Alai hujaha ma sahat tu ayat 3. Songon on di hata Batak. Manongtong ma holong ni roha di dongan, unang halanggushon hamu partamueon. Ai marhite sian i, hea do ditamue halak angka surusuruan so pamotoanna. Ingot hamu ma angka na tarhurung, songon na rap tarhurung. Songon i angka na tumang na porsuk, ai dohot do hamu di bagasan daging. Hujaha di hata Indonesia. Peliharalah kasih persaudaraan, jangan kamu lupa memberi tumpangan kepada orang, sebab dengan berbuat demikian, beberapa orang dengan tidak diketahuinya telah menjamu malaikat-malaikat. Ingatlah akan orang-orang hukuman, karena kamu sendiri juga adalah orang-orang hukuman. Dan ingatlah akan orang-orang yang diperlakukan sewenang, karena kamu sendiri juga masih hidup di dunia ini. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, pasti kita bersyukur saat ini, toh? Pasti kita bergembira ketika kita diizinkan oleh Tuhan meninggalkan 2022, sudah hampir 2 bulan kita memasuki 2023 ini. Makanya kita lakukan bona taon, ibadah syukur ini, mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Sebab kalau kita mengingat di tahun 2022 yang lalu, saya yakin banyak sekali tantangan pergumulan yang harus kita hadapi. Banyak permasalahan, ya, permasalahan uang lah, ekonomi lah, usaha kita nggak jalan-jalan lah, tiga-tiga kita nggak laku lah, bahkan sakit penyakit yang mungkin saja merusak kesehatan di antara kita. Ya, untung saja COVID-19 sudah berakhir. Sudah berakhir. Walaupun sampai saat ini kita masih terus diingatkan berhati-hati menjaga diri, menjaga kesehatan kita dari COVID ini. Ini yang kita syukuri, Bapak Ibu. Seperti kata Samuel tadi yang sudah saya baca dan di acara juga kita temukan itu, Eben-Haezer, rasirasa nuaeng, rasirasa piga, rasirasa Februari do, nuaeng on andigan do i maksudna. Rasirasa marhosa. Rasirasa diloas Tuhanta dope hita mangolu, marhosa, beraktivitas, berkegiatan. Itulah Eben-Haezer. Ada eben. Apa itu eben? Batu. Kekuatan. Ada kemampuan kita. Ada Tuhan yang senantiasa menopang saya, menopang kita, memelihara hidup kita. Anggo so ala ni Tuhanta do hamu angka dongan, anggo so ala ni pangurupion, pemeliharaan, pandonganion ni Debata do, ai boi hita sahat tu sonari songon on, sehat, marpungu, bersyukur, ai boi. Anggo pola gogonta do pangasahononta, kemampuanta do pangasahononta, hepengmu do pangasahononmu, sadia ma i. Alai ala ni Tuhanta, Haezer, sampai hari ini saya bisa sehat, kita bisa bergembira semuanya. On do sisukuranta. Orang Israel pada waktu itu, apa yang terjadi? Ketika Samuel mengatakan, rasirasa nuaeng diurupi Jahowa do hita, serang. Diserang oleh orang Filistin. Dibuat, ditangko podi parbadanan sian bagas nasida. Ditangko. Ai taboto do aha fungsi ni podi parbadanan di halak Israel? Taboto do. Taingot do di tingki marporang nasida, podi parbadanan on do dijolo. Talu ma sude angka musu. Talu. Habis. Ai podi parbadanan on do bohi ni Debata, wajah Tuhan ini. Di mana-mana wajah Tuhan hadir, di sana juga kita akan menang atas semua kuasa-kuasa yang ingin merusak diri kita. Amin. Porsea do hita disi hamu angka dongan? Di mana-mana kuasa Tuhan hadir dalam hidup kita, margogo ma hita. Marhahipason ma hita, monang ma hita maralohon angka na jahat. Ai ndang tasadari godang ni angka na jahat na naeng manegai dirinta. Na taboto dohot na so taboto, godang angka na jahat na naeng manegai dirinta. manegai keluarganta, manegai angka gellengta, manegai masa depanta, godang. Alai, ala adong do Debata mandongani ahu, mandongani hita, boi tadalani ngolu na gok persoalan hidup on. Boi hita hipas-hipas, boi hita mangula angka ulaonta. Hamu angka dongan, di bona taon ni punguan pinompar ni Ompu Padan Lumban Raja on, diajari, ditogu-togu, dielek-elek, turpuk on ma hita nuaeng mangkaholongi persaudaraan, paralealeon, parhahamaranggion. Pelihara ma kasih persaudaraan. On ma suara ni punguanta on nuaeng. Na nienet sian Hiber 13 ayat 1 on, laos hujaha nangkiningan sahat ro di ayat 3. Aha na masa dibereng penulis di surat Ibrani on? Siapa penulis surat Ibrani? Tidak disebutkan. Ise na manurathon on? Tidak ditulis di dalam surat ini. Ada banyak orang yang mengatakan Paulus. Tetapi ada banyak orang yang mengatakan tidak Paulus. Tetapi orang lain yang sengaja tidak disebutkan namanya karena pada waktu itu menghadapi tantangan berat. Orang Kristen pada waktu itu menghadapi tantangan berat sekali, terutama di berbagai-bagai perantauan. Dan utamanya orang-orang Kristen di perantauan di kota Roma. Itu sebabnya penulisnya tidak disebutkan. Sebab kalau disebutkan itu berbahaya sekali. Alai didok ma oleh penulis surat Ibrani di bindu 13 on, peliharalah kasih persaudaraan. Aha didok dison hamu angka dongan? Manongtong ma holong ni roha di hamu. Kenapa begitu kuat penulis surat Ibrani ini menyuarakan, mangkarahon angka halak Kristen di bagasan perantauan i asa manongtong di bagasan persaudaraan on? Ai nga sega persaudaraan pada waktu itu. Sega, aha ma baen sega, banyak. Terutama tantangan yang mereka hadapi. Tantangan yang dihadapi oleh orang Kristen di perantauan Roma pada waktu itu, hamu angka dongan, begitu hebat. Hansit situtu banyak yang menderita. Godang na tartangkup ala ni haporseaonna. Godang na harus dipenjarakan. Kenapa? Karena orang-orang Kristen di zaman Kaisar Nero dohot di zaman kaisar-kaisar na asing na sangat-sangat lalim, hamu angka dongan, tidak bisa bebas. Ndang boi mandok goar ni Jesus. Nggak bisa. Kenapa? Hanya satu yang harus dipuja pada waktu itu. Siapa? Nama Kaisar Roma sendiri saja. Ndang boi pujion manang goar ni ise be taho. Tangkup. Ingkon ditangkup halak na mamuji goar na asing di luar ni goar ni raja Kaisar nasida. Godang ma halak Kristen ndang hona dipenjara, dipamasuk tu ruangan besar. Na di bagasan ruangan besar i godang disi angka binatang-binatang buas, angka harimau. Diperhadaphon nasida tu binatang buas. Ai boha olo binatang buas, mate, martir ma disi. Angka na setia sampe akhir lari. Adong ma na mangalului inganan-inganan persembunyianna, di dia? Di luar ni kota Roma on adong na margoar katakombe. Ruangan di bawah tanah, ratusan meter di bawah tanah, berliku-liku. Disi ma nasida martabuni, bersembunyi supaya tidak ditemukan oleh Kaisar. Angka dongan, kebetulan saya sendiri sudah dari Roma.